bagus mah asa enggan. Jadi maulah tema di tuhata di hamuna parmusin nami di persorma tuaon ni natua tuaon di naong maralaman jagar di pogunya laman nami di son asa buaton nami ma tua ni kodang nami di persorma tuaon ni natua tuaon asang giat di hami sude pinopar ni natua tuaon song-song ni ma di hami saluhutna popara dia punami borbor na marata boru bere dohot ibebere asang giat ulaw sa darion di parsar matuaon ni natua-tuaon asa saur hami saluhutna tujuluan narion saur matua asang giat martinangi marbinigi amata de batang dinalaho pasidong hari-hari ni natua-tuaon adoh damang ma tua mata mertua di Batak. Mau lihatin mah di par musik nami di ulaun persar matuaun nina tua-tuaun saluhutna amata raja inata soripada naliat nalolo marsadani roha paporhaton na tua-tuaon di saluhutna raja ni hula-hula nami raja ni tulang nami ado doho damang mga tua mata raja inata soripada naliat nalolo mauliate ma di parmusik nami asang giat makorasi sahala ni daupung nami na parjoloy adod hodamang ma tu sahala ni daupung nami mauliate ma di parmusik nami asang giat marmula gabe marmula horas isude pinampar ni natua-tuaon suang songanima di hami saluhutna popara ni punami borbor ni marata boru bere de bebere bain mamang kodang mula-mula nami jadi mau lihat tema di permusik nami asal lihat gabe lihat horas sami saluhutna tablebobi ma di pinopar di natua-tuaon bain mamang godang lihat-lihati mga lihat mahita tulu hali
adong tortor ni dong atubo